Thank you. Ni buto na bogi na yali. Ana. Hello. Au vakabauta ni da marau ena yakavi vinaka nikua vei keda na lewe ni vuvale, cauravou, goneyalewa, tata kei na nana, eda veisemati tale tiko mai ena bogi vinaka nikua. Sa rui vinaka na Kalou na keda maliwa se vakaevei? O io, ka dina taucoko na kaqu. Eda vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni rawa vei keda me keda mai veisotari tale ena vatavata ni veiqaravi oqo ena yakavi vinaka nikua. Ena duidui itavi eda dui qarava na siga vinaka nikua. Vei kemuni na nana, na sasamaki beka tiko i vale, na vakasaqa, na yadra vakamataka lailai, sava beka na isulu, vakarautaki beka na kena kakana o tata, lai cakacaka vei kemuni na turaga, vei kemuni na gone ko ni tiko i vale. Au vakabauta ni keda marau ena yakavi nikua. Ni vakatara na Kalou me keda mai qaravi. Ka vaka tale ga kina, so era sema tu mai na bati ni baravi mai na loma ni vanua kei Viti Levu, takoso yani na wasawasa me yaco yani ki Vanua Levu. Sa rui vinaka na Kalou. Sa rui vinaka na Kalou. Nikua, ka talei ka marautaki vei keitou na dauniveiqaravi me keitou tauca na vosa ni veikidavaki vei kemuni yadudua na lewe ni vuvale ena yakavi vinaka nikua. Taumada eda kidavaki lomalagi kei ira na agilosi taukune era mai lawai keda tiko. Se vakaevei na wekaqu? Ke iko duadua o dabe tiko qori se dou dabe tiko qori vakavuvale, marau lomalagi, au kidavaki ira na lewe lomalagi era mai lawai keda tiko. Ka vaka tale ga kina na Yalo Tabu, koya sega vakadua ni dau laivi keda, dau tiko ga ena keda maliwa ena veigauna kece sara. Turaga naita, Mosese Tuidama, au kidavaki iko. Vinaka vakalevu na nomu veisemati mai ena bogi vinaka nikua. Vaka tale ga kina vei Turilotu Ilisoni, vinaka vakalevu. Au kidavaki iko tiko ena loloma levu ni Kalou kei na nomu vuvale. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, kidavaki iko tiko turaga Tai Nabuka, emeni. Sa rui vinaka na Kalou. Au kidavaki iko tale tu ga na loloma ni Kalou. Tamai Maka. Bula vinaka Tamai Maka, ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomudou veisemati mai qori vakavuvale mai Koronivia. Vei Talei kei iratou na nomu lewe ni vuvale, au kidavaki kemudou yadudua tiko ena loloma vakavuqa kei lomalagi. Kidavaki tiko na tama ni gone Seru, vei rau na gone Samu, ka vaka tale kina vei Talei, au kidavaki kemudou tiko. Tinai Emele, kidavaki iko tiko Tinai Emele kei na nomu vuvale. Na vuvale na Tawa Tatau family, au gadreva meu kidavaki kemudou ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomudou veisemati tale mai ena dua tale na wase ni bogi vinaka nikua. Au sega tale meu guilecava meu kidavaki koya na tama ni gone sema tu mai qo mai Sekaka, Meli Salatu. Kidavaki iko tiko kei iratou na nomu lewe ni vuvale ena yakavi vinaka nikua. Na vuvale na Kada, emeni, au kidavaki kemudou tiko. Ka vaka tale ga kina au sega ni guilecava meu kidavaki na marama sema tu mai qo mai Nabua. Na marama, vinaka vakalevu na nomudou yalodina kei na nomudou veisemati tiko mai ena vatavata. Master Sike, emeni. Kidavaki iko tiko kei iratou na nomu lewe ni vuvale ena yakavi vinaka nikua. Na qase Duri Lotu, sema tu mai qo mai Punchbowl, Tako, Serevi Qio-Sese, au gadreva meu kidavaki iko kei Radini ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomudrau veisemati tale tu mai ena dua tale na wase ni bogi vinaka nikua. Karalaini Talesa, Karalaini Talesa kei Wana Talesa, au gadreva meu kidavaki kemudrau tiko ena yakavi vinaka nikua. Ka vaka tale kina vei Selai, sega ni guilecava meu kidavaki Talai ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomudou veisemati tiko mai, kau gadreva meu taura na gauna vinaka oqo meu kidavaki kemudou tiko na lewe ni vuvale. Ka vaka tale kina, au gadreva meu kidavaki Talatala Lepani Ledua. Talatala, au kidavaki iko tiko kei Radini ena bogi vinaka nikua. Ka vaka tale ga kina, au sega ni guilecava meu kidavaka na qasenivuli e sema sara tu mai qo na Bucubucu ko Rewa, Master Navitalai Lagaitamana. Master, au vakabauta ni dua na siga marautaki vei iko nikua, ni tou bau lai yacova tu ena border e Wainadoi nikua. Tou lai talaca tale tiko dua tale na nodatou lewe ni vuvale, sa gole sobu tale tiko yani me laki vuli, ka lai caka tiko dua na veiqaravi nikua, ka ni vuli tiko vei kedatou. Au vakabauta ni ko marautaka tiko na nomu vakaitavi tale ena vatavata ni veiqaravi oqo ena yakavi vinaka nikua. Kidavaki iko kei rau na cauravou, rau tabana ni IT tiko oqori mai na Bucubucu ko Rewa. Vinaka vakalevu na nomudou veisemati tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vosa ni veikidavaki oqo eda sa kidavaki taucoko tiko kina. Kidavaki tiko lomalagi, kidavaka na nona vosa, ka da vakabauta ni na veiliutaki tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena keda maliwa ena bogi vinaka nikua. Ni mani tiko kina lewe ni vuvale, levu ga ni vosa ni veikidavaki au tauca rawa. Au gadreva tale ga meu kidavaki koya na cauravou, na dau ni IT tiko, semati keda tiko kei na vuravura levu, kei na Facebook platform ni Vuvale Digital. Mo rarama mai, ka vaka tale ga kina, mai vulica na vosa ni Kalou, Savenaca Newa. Brother, au kidavaki iko tale tu ga kei na nomu vuvale ena bogi. Ena duidui vanua keda veisemati tiko mai kina, eda sa kidavaki taucoko tiko ena loloma vakavuqa nei lomalagi. Au na sureti keda, nomuni dui dabedabe ga, ke rawa ni lolou wale ga na uluda me na dua na noda masu, da kerea na veiliutaki ni Yalo Tabu, na veiliutaki ni Kalou kei na noda varau veiwasei tiko yani ena bogi vinaka nikua. Au na kerei duri lotu, Naibuka, turaga tai, rawa ni cabora wale ga vei keda dua na noda masu ni se bera ni solia na gauna vua na qasenivuli e sema sara tu mai na bucabuca ko Rewa. Emeni. Masu. Kivei kemuni na neimami Kalou levu dau loloma, na Kalou levu na dauniveibuli, na vu ni neimami bula, na vu ni qaqa, na Kalou sa tiko, na Kalou Sama, Jiova Sama, na neimami Kalou ena yakavi nikua. Neimami marau ka vakavinavinaka na neimami Kalou ni rawa ni keimami yacova saka tale mai na noda aua vinaka oqo, na neimami veisemati tiko vakavuvale me keimami vuli vei kemuni. Keimami vakavinavinaka Turaga na siga nikua na veitavi duidui keimami qarava, ka rawa ni maroroi saka mai Turaga na neimami bula. Keimami yacova tale mai kina na aua vinaka oqo. So beka na kai keimami na neimami Kalou era sa sega ni yacova mai na yakavi edaidai. Keimami sa vakavinavinaka na nodra bula kivei kemuni. Ia kivei keimami, keimami se kalougata keimami yacova tale mai na aua oqo. Keimami sa vakavinavinaka tiko kivei kemuni na vu ni kalougata levu. Ni se rawa tiko neimami Kalou me keimami vuli tiko ga kivei kemuni. Me vakavinavinaka tiko ga neimami Kalou na neimami veiwekani vata kei kemuni. Kei keimami neimami Kalou ena bogi vinaka nikua, mo ni drigiti keimami na neimami Kalou, me yaco na veisau kei na neimami bula ena bogi vinaka nikua. Na veika kece keimami sa vulica tiko na neimami Kalou, me kakua wale ga me keimami vakilakataki tiko kina. Ni vukei keimami, keimami neimami Kalou, me tugani kina neimami bula, ka me na rawa neimami Kalou me keimami bulataka ka vakavotukataki Turaga na nomuni loloma ena neimami veisemati ena veisiga kece sara. Nomuni tamata na neimami Kalou, ko ni na vakayagataka ena bogi vinaka nikua. Keimami sa masuta na lomamuni na Yalo Tabu na neimami Kalou me na sobuta na nona bula. Da sereka na wai ni yamena na neimami Kalou ni solia ki vei koya na vakasama makare. Na veilutuni na vosa na neimami Kalou. Me na wasei kina vakavinaka na neimami Kalou ena bogi vinaka nikua. Me keimami tuberi, keimami tuberi sara tu ga ki vei kemuni. Na yalovinaka na neimami Kalou ni maroroi na neimami bula vakadua kece sara keimami sa veisemati sara tiko ena yakavi vinaka nikua. Ni dua na ka keimami lako curuma tiko vakavuvale na neimami Kalou vakatamata yadua. E keimami sa rai sara tu ga ki vei kemuni na neimami vakatawa, na neimami bete levu. Ni oni na tavoya na wainimata, ni vakamavotaka na veimavoa duidui, ni kavoro ni bula e tarai keimami na neimami Kalou. Ko ni na colata na neimami colacola sa bibi na neimami Kalou ena yakavi vinaka nikua. Ko na tuberi keimami na ligamuni matau sa dodonu. Ni yalovinaka na neimami Kalou ni qai vosoti keimami saka tale ga ni vanua ni bula druka. Neimami valavala ca ki vei kemuni na neimami Kalou ka vaka kina vei ira kei keimami. Keimami sa qai masu na neimami Kalou, sa cabora ki vei kemuni na soqoni oqo. Mo ni rokovi, mo ni dokai tiko ga na neimami Kalou. Ena vuku i Jisu Karisito na neimami Turaga, na neimami iVakabula dau loloma dina e duadua ga. Emeni. Tou na raica dua na italanoa makawa, au kila ni levu vei kemuni sa na raica tiko na iyaloyalo, sa na tekivu kila na cava e veivosakitaki. Eda na veitalanoa tiko ena Luke 15. Tou na serelaka na italanoa oqo, ka sega ni talanoataki ga vakadua, me vaka da dau rogoca tiko ni dau vunautaki vakalevu. Kevaka o ni sa kila tiko na italanoa, vinaka vakalevu, kevaka e sega, rawa ni da veibolei me rawa ni da tovolea me da lai wilika tale vavinaka na Luke 15. Tara na ivola. Okei, gauna oqo tou mai biuta toka yani italanoa ni gone cidroi, tou suka mai cake ena dola ni wase ni vola me tou mai raica na cava dina e yaco tiko, na cava na vu ni kena talanoataki na italanoa ni gone cidroi kei na rua tale na italanoa rau liu yani. Ni o na raica rawa oya, sa na qai rawa ni o raica na cava dina na inaki ni kena talanoataki na imatai, ikarua kei na ikatolu ni talanoa ena Luke 15. O na raica sa na tolu tu na ikumukumu tu qori. Dua na ito, toka kina o Jisu. Dua na yasana, rau sa toka kina o daukumuni vakacavacava vata kei iratou na ivalavala ca. Ena dua na tutuna, tabe toka mai kina o Farisi vata kei ira na vunivola. O Jisu ilavo. Ratou tukuna toka o naba tolu ni cala o naba dua, ni kana veilesamaki vata vata kei iratou o naba rua. Ni va sara toka ga na veitalanoa, sa vakarau me cakava o Jisu e dua na ka. O Jisu sa qai vakarau vosa oqo o koya me tukuna o koya na cava na vu ni nona cakava na ka e cakava o koya na siga. E sega ni tu o koya me via me sabai iratou, sega. O koya e vakamacalataka ga vei iratou na vu ni nona cakava na ka e cakava. Sega ni veiletitaki tale ke dina se sega, baleta sa laurai sara tu ga. A kana toka vata kei ira, veilasamaki, talanoa toka vata kei ira. Ka wale ga via tukuna o koya na cava na vu ni nona mai kana vata kei ira, na cava na vu ni nona veilasamaki toka vata kei iratou na ikumukumu o ratou sevaki tiko qo vei ira na ilawalawa. Au vakayacana tiko ga me yacana na tolu na yali e dua e vakasaqaqara, e? Tolu na yali e dua e vakasaqaqara. Ni tou na sega wale ga ni tou na raica na lesoni e rawa ni tou vulica. Ena rawa tale ga vei kemuni na wekaqu mo ni raica na gaunisala eso o ni rawa ni vulica kina na iVola Tabu mo ni kila na cava e tovolea na Kalou me tukuna vei keda. Masta, kerekere, nomu screen ga qori me hide wale ga. Hide wale ga nomu screen qori. Emeni, naka. Ia, vinaka, ni sa bula vinaka tale veiwekani, da baci veisemati tiko mai na yakavi nikua, vakabauta ni da lako curuma na siga nikua ena gauna bolebole eda tiko kina. Levu na ka eda sotava, levu tale ga na ka veivakarautaki eda vulica rawa tiko kina ena vuku ni vakavakarau ena veigauna sa tiko matada. Vinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu na yalo rawarawa me rawa ni vakayagataka tale na nomuni gauna koula, ni rawa ni vakayagataka tale ena so na vanua kei na iyau o ni sa bau bunoca vakavinaka me voli tale kina na data me rawa ni da veisemati kina nikua. Sega ni oka tale ga kina, oka tale ga kina, vosota, na isau ni livaliva, e? E vakawaqaca tiko na mona livaliva se talevoni se na cina eda dau vakayagataka tiko. Au vakabauta ni tiko na kena isau. Ni daidai tukuna o Jisu vei Pita, daidai o sega ni kila, mai muri ga o na qai kila. Noda veisiga yadua dau tiko na bolebole eda lako curuma, so na veika vovou eda sotava. Nikua dua na gone yalewa, io, ratou gole sara tu mai vata kei Master Sevu, vata kei Master Lau, ratou yaco sara tu mai Nasali, kila o, isa, vosota lewa, kila tu beka na yacana o Talesa. Rairai daku beka tiko ga nei Master Sevu, e? Tukuni ko Kara, Master Sevu tu mai qori. O Kara, okay, o Kara, okay, Kara Talesa, e? Ko sa qai yaco vakadua tu beka mai na tai ni wai qo e vei keitou ena Nasali. Au sa kaya vei rau, sobo, kedrau se tukuna makawa. Ke lele mada ga i tai, e? Lele mada ga i tai, butuka wale ga mai na yasayasa vakaloma ni koro ya, cawiri ga mai. Rawa ni muri toba ga mai vaqo i Saula, sa rawa ni raica na nodra itikotiko na gone marama droko tu i Dreketi. Ia, ka noda bula veisiga. Sa tiko kina eso na ka vovou eda sotava, so na ka vovou eda raica. Ka kuri ni veika eso eda sa kila tiko ena veisiga eso ni noda bula. Eso tale ga na ka ka rawa ni veivuke ena vakavakarau se siviraki ni noda bula. Ni da qaravi itavi vakauasivi noda wawa tiko me da waraka noda iVakabula ena gauna ena mai kauti keda kina ki na matanitu vinaka lai vakarautaka. Okay, na veitalanoa au vinakata me tou mai semata tiko kina vakasama qo ni bera ni tou mai tinia vakadua na ulutaga ni gone cidroi qo ena Siga Lotulevu. Tou na mai tara na iyaloyalo kei Pita. Tou na sema vata tiko ga na veitalanoa tou cakava, e. Au vakasamataka tiko kevaka da na vakamuria yadudua na veitiki ni Vola Tabu ena dredre. Na rawarawa beka ga me tou raica na iyaloyalo oqori ena iyaloyalo nei Pita. Ena vuku ni veisosomitaki, sa nuitaki tiko kina na sipi me lai qarava na sipi. Na sipi me vaqara na sipi e yali. Na sipi me kauwaitaka na sipi e mavoa, na sipi e tagi. Vakaukauwataka na duru sa malumu beka. Ka me lai vakauta lesu mai na sipi ena vanua e sese voli kina. Ena vakasama ya, sa na sega ni vakaitavi tiko kina na ivakatawa, baleta na ivakatawa sa gole me lai vakarautaka e dua na tikina me noda. Na vakanuinui kei na veivakabauti sa tiko mai vei ira na vo ni sipi, me nodra itavi na qai leqataki ira tiko na vo tale ni sipi. Okay, nikua tou na veitalanoa wale ga vata, tou lai talanoa kei Pita, e? Na cava soti e rawa ni da bau vulica ena vakasama ni talanoa kei Pita? Okay, tou na raica na vakasama qori. Maciu 9:35 kei na 38. Qo na vakasama ni, au kila au a tara tiko mai dua na gauna, na levu ni dravudravua e vakaisulutaki koya kina na iVakabula. Na levu ni vakaloloma, ni vakaloloma, ni vakaloloma a mai tokara o koya ena ilakolako ni veivoli me mai voli keda kina, me kauti keda lesu tale ki na ituvaki ni bula eda a bula tu kina na tamata mai vei rau na vuda ena were o Iteni. E ya na gauna se bera kina na ivalavala ca. Okay, tou raica tiko na vakasama oqo. Raici ira na lewe vuqa ko koya sa lomani ira. Raica ni vakayagataka tiko na vakasama ni lewe vuqa oqo. Au na vakayagataka tale tiko ga vakasama ni cava, ni sipi. O ira na sipi lewe vuqa. Ni ra sa malumalumu ka biu wale tu. Me vaka na cava? Vaka na sipi sa sega na kena ivakatawa. Sa qai kaya vei ira na nona tisaipeli, e dina, e dina, sa vakalewe na yabaki. A ra sa lewe lailai ga na ivakatawa ni were. O koya mo dou qai masuti koya na itaukei ni were me tala yani eso na ivakatawa ni were ki na nona were. E? Sa yali qo na ivakatawa, ko na ivakatawa levu. Na ivakatawa e mai lia tamata me vaqarai ira na sipi ena vanua era sese voli tiko kina. Ia qo, ni sa na gole o koya, sa laurai ni ra tiko na sipi, ni ra lewe levu ra tiko qo e vaka na sipi e sega tiko na kedra ivakatawa. Ia na vaqaqara tou sa na qai cakava qo kedatou, sa lako o vakatawa. Sa tiko ga qo ira ikumukumu sipi. Me sa na yaco o ira ga na sipi qo me ra veileqataki ka veimaroroi vakataki ira. Me sa yaco ga eso na sipi qo me ivakatawa tale ni so na sipi. Nodra leqa na sipi oya, na nodra tagi, na nodra viakana, na yaluma kei na druka, me sa mai nodra leqa tale ga ka nodra tagi na vo ni sipi ka ra bula wavoliti ira tiko. Sa ra nuitaki tiko qo me rawa ni ra sa na veiraici tiko vakataki ira. Okay, na veitalanoa tou sa na raica nikua, tou raica mada na vakasama me baleti Pita. Lesoni cava keda taura ni vulica e kea? Yaco koya na Maciu wase 4. Tou na vakaraica mai na nona kacivi, na ka sotava o koya. Na cava na leqa lai yaco, kei na cava e yaco ena taudaku ni leqa ya. Okay, sa lako voli ko Jisu ena baravi mai Kalili. A sa raica e lewe rua e rau veitacini, ko Saimoni, sa vakatokai ko Pita, kei Adriu na tacina. E rau sa viritaka na lawa ki wai, ni rau sa gonedau. Sa kaya vei rau ko koya, drau muri au mai, kau na qisi kemudrau mo drau gonedau ni tamata. A rau sa biuta sara tu na nodrau lawa ka muri koya. Okay. E yaco qo na tekivu kacivi o koya, na vakarau ni vakabauta, bolebole, sega tale ni qai vakasamataka o koya na nona veimataka, sega tale ni qai vakasamataka o koya cava ratou na tukuna mai vale. Ka wale ga tou raica na vakasama qo, sa yaco ga na veikacivi, sa talairawarawa o koya me lako. Sega tale ni qai vakasama vakarua o koya, e? Mataka, cava ra tukuna na wekaqu, o ratou noqu friends, Sa kaci ga na iVakabula, biu, toso. Maciu 10:2 ki na 4. Ia oqo na yacadra na iapositolo e lewe 12. A kena imatai ko Saimoni, a yacana tale ga ko Pita. Raica? Koya tou raica mai na wase 4, nodrau kacivi ga rau vakatikitiki. Ia nodra sa mai bini tu na lewe levu, me sa qai digitaka o koya vei ira na lewe 12, me ratou tiko na inner circle qo. O ratou na lewe 12 qo, sa basika kina na yaca i Pita. O Saimoni, koya dau kilai tale tiko ga, o koya ga na gonedau, e? Okay. Vata kei Adriu na tacina. Ko Jemesa na luve i Sepete kei Joni na tacina. Ke qai wilika vakaoti, ke ka wale ga au vinakata mo raica. Mai na nodrau kacivi ga rau vakaveitacini. Kei na nodrau sa mai wili sara rau na ikumukumu me ratou sa na mai sala vata kei Jisu. Me rawa ni ratou na tomana na ilakolako ni nodra vaqarai, na nodra qarauni, na nodra vakasukai mai na sipi era yali tu. Ni sa na lako na ivakatawa levu. Sa na nuitaki iratou me rawa ni ratou na cakava o ratou na cakacaka a mai cakava tiko o koya. Ke tou raica na wase 14, Maciu, 28 ki na 33, e? Qai lai wilika na kena vakaoti. Au na wilika ga e rua. Ke, tikina 28. Sa vosa vei koya ko Pita ka kaya, na Turaga, kevaka sa i kemuni sa kacivi au meu bau yani vei kemuni e dela ni wai. Ratou tiko o ratou na waqa, lai taubale mai o Jisu dela ni wai, sa voleka na mataka. Okay. Rai ga o Pita, Turaga, kevaka o kemuni qori, e sa yalovinaka au meu bau taubale ni wai. Sa kaya ko koya, lako mai. Ia ni sa lako sobu mai waqa ko Pita, sa lako ena dela ni wai me lako vei Jisu. Ni qai kila na vakacava ni talanoa. Oti ga, levu tale beka na viavia, rai muri, rai muri, raica koya na liwa ni cagi, voravora na wasawasa. Domobula tale na Pita qo, mai lutu tale ena koya i wai. Okay, gona ga lutu kina i wai, kacivi Jisu o koya. Ke raica na wase 16. Okay, veitalanoataki tiko qo. Tarogi ratou o Jisu, ira tamata qo sa levu tiko ni vakamacala era solia baleti au. Qai via vinakata o koya me kila vei iratou na tisaipeli me ratou tukuna vua se na cava dina ratou bau kila tiko ratou baleti koya. Okay, sa tadu ko Jisu kei na yasayasa vaka-Sisaria Filipai. Sa tarogi ira na nona tisaipeli ka kaya, era kaya na tamata, se ko cei ko i au na Luve ni tamata? A ra sa kaya e so, ko Joni na Dauveipapitaisotaki. Ia ka so, ko Ilaija. Ia ka so tale, ko Jeremaia, se dua tani na parofita. Sa qai kaya vei ira ko koya, dou sa kaya se ko cei ko i au? Sa qai vosa ko Saimoni Pita, raica na Pita qo. Kacivi ga mai vata i tacina, sa mai wili e 12, e na vanua sa toso tiko kina. Sa qai vosa ko Saimoni Pita ka kaya, o i kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, o sa kalougata Saimoni Pajona, ni sa sega ni vakatakila vei iko na lewe kei na dra, na Tamaqu ga sa tiko mai lomalagi. Okay, tou raica qo na ka e kila tiko o Pita me baleti Jisu. Sa qai vakadeitaka ke o Jisu vei Pita, Pita, e sega tale ni dua e tukuna vei iko, sega ni lewe kei na dra. Sega ni dua na tamata e tukuna vei iko qori. Na Tamaqu ga sa tiko mai lomalagi. Kena ibalebale, sa rawa ni da tukuna i ke, ni tukuna o Jisu, Pita, o iko ga na waqa dagadago qele. Na Tamaqu, na Kalou sara ga ko vosa mai vei iko. Okay, vakalailai ga sa talanoataka o Jisu. Oti qo au na qai kau Jerusalemi, au na lai vesuki au o ira, au na lai vakamatei, au na bula, au na tucake tolu na siga. Sega ni bera na Pita qo, kaya tale vaqo o koya, o sega, e yawa sara vei kemuni, o cei tukuni kemuni na mate? Ni tou raica na vakasama ya, vuka o Jisu qai kaya vei Pita, lako tani dakuqu Setani. Na Pita vata ga, ena vica ga na miniti qo, se qai tukuna vei iko o Jisu, o Tamaqu sara ga mai lomalagi e vakatakila mai vei iko. Na nona calata ga o koya na ituvatuva e vakadavora na Kalou me baleta na nona basika na Mesaia, na noda iVakatawa Levu. Koya na Lami ni Kalou laurai tiko i ke. Calata ga o koya, tukuna o Jisu vei koya, e dua tani tale sa vosa tiko mai qori. Lako tani dakuqu Setani. Raica na kena totolo, kevaka eda sega ni qaqarauni na tamata. E noda nanuma ga na ka baleti keda ga. E noda nanuma tiko ga o keda me vakayacori na ka, me sotava ga na ituvatuva sa tiko e lomada, me vakamarautaki keda tiko ga. Se vaka ratou kaya e so na hidden agenda, e? So na ituvatuva vuni. Na ituvatuva ya, muri ni mawi se muri ni matau, se yaca vakacava, me solia ga vei au na tubu kei na rawa ka meu talava kina. Baleta e duatani tiko ga na nodratou rai o ratou ena ka me mai cakava na Mesaia. Sa tukuna tale vei koya o Jisu, lako tani dakuqu Setani. Raica tiko na vakadomobula ni vakasama. Okay. Qai lai wilika vaka oti na 23, 21 ki na 23. Ena vuku ni noda gauna, e? Okay. O raica tale qori, Maciu wase 17, tikina e 11 ki na 18. Au sa na sega ni ubita ena tikina, baleta ni raica ni balavu sara tiko. Qori na itukutuku ga ni nodratou tiko o ratou ena ulunivanua ni veivakamataliataki. Raica ratou ni sa serau na mata i Jisu. Ologi iratou na o, qai rogo e dua na domo, qai tukuna mai vaqo, oqo na noqu gone ni toko, au sa dau vinakati koya. Dou vakarogoci koya. Okay. Maciu wase 17, 1 ki na 18. E tiko o Pita ena siga ya, raica sara tiko ga koya na ka yaco tiko. Nanuma tiko na veitalanoa oqo, na veivakarautaki e cakava o Jisu vei iratou. Ni gauna sa na lako kina o koya, o ratou oqo ko ratou nuitaki me ratou mai cakava na cakacaka. Tou a raica tiko mai na Maciu i cake, wase 9, tukuna tiko vaqo. Sa matua tiko na were. Ia, tamata ratou oqo na nodra malumalumu, na nodra gadreva na veivuke, era vaka na sipi. Sega wale ga ni sipi o ira, o kedatou tale ga tou a sipi. O Jisu tale ga tukuni o koya na Lami ni Kalou, kena ibalebale na Luve ni sipi. Ni sa na lako o koya, sa na tiko na veivakabauti vei keda ena vukudra na wekada ra bula wavoliti keda. Rogoca vinaka na wekaqu, na nomu vakarorogo tiko mai nikua, na itukutuku iko sa rogoca, na vica na macawa da lakova vata tiko mai, vakacaka vuli tiko talatala Lepani, keirau veivuke tiko na vakasama oqo. Sa rawa ni vakananumi keda tiko na ka oqo e sega ni noda wale ga. Ni na cava na noda veitalanoa oqo, mai se yavu yani na voqa ni domo oqo. Ra bokoboko kece na cina ni talevoni ka yali ni yaloyalo eda vakaraici ira tiko ena veitalevoni, ena noda talevoni ka ra sema tiko mai na nodra veitalevoni kei na mona vakalivaliva era dui sema mai kina. Nanuma vinaka tiko na itukutuku oqo ni veivakacegui, na itukutuku dina mai na vosa ni Kalou. E sega ni na kele tiko ga eke. Meda na lako yani na sipi koya eda sa kunei mai oqo. Na sipi sa tiko rawa eso loma ni bai. Meda lai noda itavi, da lai vakaraici ira tale na vo ni sipi ko ra yali tiko. Sa noda itavi tiko na vaqaqara. Kena ibalebale, ena sega rawa ni da kaya tiko vaqo, oi, io sega, sa vinaka sara itukutuku vakaraitaka tiko talatala Lepani na bogi. Sa itukutuku dina sara ga, qai kele tiko ga vei iko. Nanuma tiko na itukutuku qori, qori e ivadreti vei ira eso na sipi mavoa era yali tiko nikua. Qori me ititoko ni colacola bibi nodra eso na sipi era vakalairoro tiko ena icolacola bibi era colata tiko mai. Na itukutuku iko rogoca tiko qori me rawa ni cina tale ga me vakararamataki mai kina na nona gaunisala na sipi sese voli, se sa mani mavoa, se ramusu sara o koya ena ikeli se na bara ni vatu e lutu voli kina o koya. E yaco na itukutuku qori na veiwekani me dua na isulu me vakaisulutaki kina e dua na sipi me itutuvi beka me ologi kina o koya ena draki batabata veilecayaki eda lako curuma. E kakana beka ena gauna bolebole eda lako tiko kina. Kena vakasama qori au nuitaka ni sa na vukei keda tiko na vakasama. Okay. Tou vakaraica mada ga vakalailai na bula nei Pita me rawa ni vukea na nomu vakasama, me rawa ni o kila na ka e dodonu mo cakava ena vanua o bula tiko kina, o ira iko bula vata tiko kei ira, na itavi o ni qarava vata tiko ena gauna o ni bula tiko kina kei na ka e dodonu mo na vakayacora. Okay, Luke 15:11. Ia ni ratou sa kauta ruarua na waqa ki vanua, eratou sa biuta na ka kece ga ka muri koya. A yawa vakadua o ratou na tisaipeli, e? Yawa, ia na veitalanoa tou sa raica tiko mai ya, na veitalanoa ni veika mai yaco, koya cavuti tiko kina o Pita. Okay. Na loma ni gauna ni nona cakacaka mai. Okay, tou raica qo na vica na iyaloyalo ni bula nei Pita. Na ka dau kilai kina o Pita. Na Pita who was just a nobody. Ke koya sega sara tu ga ni dua na ka. Me yacova na gauna sa qai mai muri Jisu voli kina o koya, sa ra qai yaco na tamata me ra kilai koya. Okay. Sa ratou veitalanoa tiko. Volai tiko na italanoa oqori, Luke 22:45, na italanoa oqo, na ikalawa ni druka nei Pita. Au vakacuruma tiko mai loma qo na Marika wase 14 tikina e 29. Marika wase 14. Tou raica kina na ikalawa ni druka nei Pita. Qai lai wilika vata kei iko na Luke, tou na wili vola ena Marika wase 14. Okay. Ena tikina e 29. Sa tukuna tiko o Jisu, kemudou qo dou na biuti au kece. Nanuma tiko na gauna sa na lai vesu kina, kemudou dou na biuti au. Nanuma tiko qo na gauna se tiko kina na ivakatawa. Na ivakatawa ko nona icolacola me vaqarai ira na sipi era sese ka ra yali tu. Me lai roqota ka mokota ka colata lesu mai na sipi ka mai yali. Gauna qo e vosa tiko qo o koya vei iratou, o ratou na sipi ko ratou sa tiko rawa qo e loma ni bai. Sa qai kaya vua ko Pita, kevaka era na tarabe ko ira kece ga, ko i au, kau na segai. Na cava tou raica ke? Tou sa raica tiko qo na bula nei Pita, e dua na Pita na cava? E dua na Pita e dau boletaki koya. Ke ratou na suka qo, e au warai, warai au. Okay. Sa raica tiko na vakasama ya? Na bolebole, na yalo ni bolebole tiko vua na Pita qo. Nanuma tiko na bogi keitou veitalanoataka tiko mai na ikabakaba ni bula vaKarisito. Tou sa mai tini toka kina ena sucu vou kei na bula vakatabui se na bula sorovaki, na bula me veiucui kina vata kei Tamana na iliuliu ni vuvale qo. Okay. Tou raica na vakasama qo. Laurai ke na dokadoka ka tiko vei Pita. Sega wale ga ni dau boletaki koya. Qo e dua na tamata vakateretere. Vosota, sa wase 15, e? Na dodonu me wase 14, okay. Marika wase 14, tikina e 30 kei na 31. Sa kaya vua ko Jisu, au sa kaya vakaidina vei iko ena siga oqo, ena bogi ga edaidai, ni sa tagi mada vakarua na toa, ko na cakitaki au vakatolu. Sa qai kaya vakayalokatakata mai ko koya, kevaka edaru na mate vata, au na sega sara ni cakitaki kemuni. Sa kaya vaka tale ga kina ko ira kece ga. A raica? E? Na levu ni dokadoka sa basika qo. Tou na mate vata. Okay, na gauna ni tagi na toa, na veiwekani, au vakabauta ni sa wasea oti ena dua na veitalanoa sa oti. Tiko na yakavi, tiko na lomaloma ni bogi, tiko na tagi na toa. Okay. Tagi na toa na gauna rau veisau kina na gauna o lomaloma ni bogi vata kei na, vosota, na tagi na toa vata kei na mataka. Tagi na toa na via, o kerekere, dua beka na gone tiko vale sa ni talevoni. Okay, na gauna rau veitalatala kina na tagi na toa, via cici tiko mai o koya na loma ni bai ni gauna o 12 vaya ki na 3, na gauna dau veisau kina na yadra, via lati makawa dau vakatokai tiko o koya na gauna dau yadra kina na ivakatawa ni mataka. Okay, na gauna rau veitalatala kina o rau qo, iko na Marika, na Marika 13, 14, e cavuti tiko kina na va na iwasewase ni bogi qori. Okay, na ikatolu ni wasewase ni bogi ni bera ni kida na mataka. Gauna rau veisau kina o tagi na toa kei na mataka na loma ni bai ni gauna ya. Okay. Ni baleta tiko ni bera ni tagi na toa, ni bera ni veisau na ya gauna ni tiki ni bogi qo me sa mataka na vanua. Ya na gauna iko na cakitaki au kina. E? Okay. Kaya o Pita, sega. Sega vakadua. Okay. Okay, tou raica qo na ka mai yaco na Pita ga qo, ko ratou nuitaki tiko qo me nodratou cakacaka, me ni sa na lako na ivakatawa levu qo, o ratou me ratou qai lai vaqarai ira tiko na sipi ko ra yali tiko. Okay. Ia ni tou vakaraica tiko na kena itekivu, e ka lasa tiko mada ga ni o ratou tiko wavoki ga qo, vaka ratou yali voli tale tiko ga qo na yasa i Jisu. Ni duidui ka veicalati tiko na ka ratou raica mai na ka raica tiko o koya. Okay. Raica na Marika wase 14 tikina 50. Okay, vosota, au kila au sega ni biuta tu na kena tikina, e? Tukuna na gauna sa yaco kina na leqa, o ratou sa biuti Jisu kece vakadua. Ratou mai dro yani. Okay. Ni bera ni yaco ya, raica na ka yaco qo. Joni 18, sa ratou mai vesuki Jisu na ilawalawa qo. Lako mai o ira na bete vata, liutaki ira mai o Saimoni, me ratou sa mai vesuki Jisu na were Kecisemani. Raica na Pita qo. Tou sega ni tara tiko qo na gauna lai masu kina o Jisu, o ratou o Pita vata iratou nona ilawalawa, ratou moce. Vakayadrati iratou o Jisu, lai masu o Jisu, ratou moce. Sa mai yaco na leqa na gauna bolebole vaqo. Raica na ka cakava o Pita. Sa qai ucuna ko Saimoni Pita na iseleiwau sa tu vua, ka yavita kina na tamata ni bete levu, ka taya laivi na daligana imatau, na yaca ni tamata ko Maliko. Sa qai kaya vei Pita ko Jisu, daramaka na nomu iseleiwau ki na kena taga. A bilo sa solia mai vei au ko Tamaqu, kau na sega beka ni gunuva? Qo gona na cakacaka ni moce. E masu tiko vakatawa levu, moce tiko o ratou me ratou na veisosomitaki. Ka qai yaco kina qo. Dou kerekere, dou beka na mic on tiko qori, dou kerekere me dou na veitamani, masu beka dou na gone lailai. Kere off mada ga. Okay. Okay, tou sa vakaraica tiko na vakasama qo. Marika 15, tikina 50. Ko tou raica tiko, sa qai biuti koya ko ira kece ga, ka cava? Ka dro. Sa vei na bolebole, sa vei na veivakarautaki kei na vakanuinui e tiko ni ratou na veisosomitaki ena gauna ena mai gole kina o koya. Okay, au sa nuitaka ni na matata tiko na vakasama, e? Okay, tou raica na gauna sa kau kina o koya me sa lai vesu. Raica na ka e yaco. Au sa biuta tu qori na Marika wase 14 tikina 71. Au sa sega ni kila na ka ko sa kaya, e? Lai yaco tiko qo, raica na vanua lai tiko kina o koya. Ke o lai wilika na Maciu wase 26 tikina 29. Raica qo na vanua e laurai kina o koya. Sa tiko e tautuba ko Pita ena rara ni vale. Jisu ratou vasagai koya toka i loma, ra vakalialiai koya me sa lai vaqaqai. Ko na Pita ko tukuna o koya ni na sega ni biuti koya ke ra biuti koya na kena vu. Kevaka ena mani yaco me mate, rau na mate vata. Ia oqo, e tiko e loma ni vale o Jisu, ra vaqaqai koya, ra vakalialiai koya, ra vakasewasewani koya toka. Caka toka na veivakatotogani. Na Pita koya bolebole oqo, e toka voli ga i tautuba ena rara ni vale. Koya oqo sa qai lako mai kina e dua na vada, sa lako vua ka kaya, ko iko tale ga ka tiko vata kei Jisu na kai Kalili. A tou raica? Pita oqo, tukuna o koya me rau na mate vata, rau na sega ni veibiu. Ia oqo, sa laurai na vanua e toka kina. O koya e muri mai o koya. E cava? E tukuni ni muri vakayawa. Tu sara ga vakayawa o koya. Raica oqo, na Marika 14:71. E sa qai vakatekivu ko koya me ruru ka bubului ka vaka. Oqo na gauna sa tukuna kina vei koya na vada. Ai, o iko beka ga vaka e dua vei ira oqo. Sa sega ni kila na tamata oqo dou sa vosa kina. Sa qai tagi vakarua na toa. Sa qai nanuma ko Pita na vosa sa kaya vua ko Jisu, ni sa sega ni tagi mada vakarua na toa, ko na cakitaki au vakatolu. Ia ni sa vakasama, sa tagi. Raica, e tukuna o koya, koya sega ni kila, e dina sega? Sega. Na gauna taro kina o Jisu ena Maciu 16, kilai Jisu vinaka sara tu ga o koya. Qai tukuna o Jisu vei koya, sega ni tukuna vei iko na lewe kei na dra, Tamaqu sara ga tukuna vei iko. Nanuma oqo na veitalanoa ni veivakarautaki vei iratou me ratou na veisosomitaki ena na cakacaka ni nodra na vaqarai na sipi ko ra yali tiko. Tou caka tiko na veitalanoa oqo. Au sa nuitaka ni tou sa na rawa ni vakasamataka tiko na vanua eda na tiko kina o keda, e? Me vakaraica tiko mai na bula nei Pita. So na gauna dau va main boy o koya, e? Dau vinakata me dau levu na noda kilai. Me rawa ni toka o koya na ulu ni veiliutaki vei iratou. Okay. Tou sa raica na veitalanoa, na gauna qai mai mate kina o Jisu, na gauna lai bulu. Okay. Na ka wale ga tou na mai raica qo, tou sa vakaraica qori na kalawa ni nona sa, ni kalawa ni druka nei Pita. O koya na Pita, koya e nuitaki tiko me rawa ni cakava na cakacaka ni vaqaqara ni sa na lako na ivakatawa levu. Ia ni bera ni cakava o koya na cakacaka ni vaqaqara, raica tiko ya, e ya na yasa ni nona bula. E talanoataka, druka dua na gauna, lagilagi dua na gauna, se baci dua na druka, se baci dua na lamata, dua na druka, dua na lamata. Yaco mai na matadravu, koya mai tarogi kina o koya vakatolu, sa laurai na druka. Ia, o ratou nuitaki tiko me ratou na veisosomitaki ena ilakolako ni nodra vaqarai na sipi, me ra kau lesu mai ki na nona loma ni bai na Kalou. Okay, tou biuta vata mada ga e vica na vakasama qo. Raica qo na Luke 5, wase, tikina e 4 kei na 11. Koya lako na Jisu, ratou qoli tiko. Sa lai siga na vanua, sega ni dua na ka e rawa. Tukuna vei iratou o Jisu, sudra yani ki na wai titobu. Dou viritaka nomudou lawa me rawa mai eso. Ei, tamani ka ratou qai rawata. Koya oqo ko ratou qai biuta kina na ka kece ga ratou sa qai muri Jisu. Okei. Na gauna ratou sa dui dro kina o ratou, na gauna ratou sa yawaki Jisu kina, sa lai tu cake o Jisu. Raica qo na veitalanoa e caka. Qo sa lai yacova tale na Joni 21:6 ki na 8. Karua ni ratou sa bata lai qoli tale tu ratou, bogi taucoko sa lai siga na vanua. Ke o vakawilika na italanoa, ratou sega ni tu ga ratou lai qoli, ratou sa toka, toka, toka ga, sa vaqo o Pita vei ratou. Ei, kemudou, o yau sa lai qoli tale. Sa lesuva tale o koya na job ga dau cakava tiko e liu, na nona cakacaka. Qai tukuna ga vaka o koya, au sa lai qoli tale, sega ni bera ratou na tisaipeli, ratou sa kaya sara, e, keitou sa na lako tale ga vata kei iko. Lako ratou i Kalili, o Jisu tukuna tiko vei ratou, raica, gauna na mate kina, bulu, tu cake tale, au sa na liutaki kemudou i Kalili. Dua na vanua me ratou lai sota kina. Ia o ratou, ratou lako i Kalili, ratou sega ni lako na ulunivanua tukuna o Jisu me ratou sota kina. O ratou sa lai lako tale qo o ratou i baravi. Ratou sa lesuva tale na cakacaka ga ratou a dau cakava. Baleta na cava? Sa cala na nodratou nanuma mai na vakasama e tiko vei ira ni na basika na Mesaia na Karisito me vakamalumalumutaka na nodra matanitu na kai Roma. Vakamalumalumutaka me solia lesu tale na veiliutaki vei ira na Jiu. Ratou sa lai qoli tiko o ratou, basika o Jisu. Sega ni rawa tu dua na ika vei ratou, tukuna vaka o koya, dou viritaka na lawa ki na imatau ni waqa. Okei? Ka dou na kunea kina. Ratou sa na viritaka o ratou na mata ni waqa. Kena imatai, tukuni vaqo vei ratou, sudra yani, dou toso yani wai, toso yani. E? Koya oqo, tukuni vaqo, viritaka ki na imatau ni waqa. Okei. Rawati tale kina na ika. Lai caka tale kina e dua na veibolei. Okei. Lai bolei tale na Pita, na Pita vata ga ko dau vaka main boy. Na Pita ga ko dau vakateratera tiko vei iratou. Na Pita ga ko tukuna o koya, daru na lako vata. Na Pita ko e nuitaki tiko ni sa na lako o Jisu me rawa vei koya me mai tomana na cakacaka oqo. Na Pita vata ga ko qai vola koya na nona ivola, Matai ni Pita 1:21. E laiva tiko o koya vei kemudou na ivakarau mo dou muria na we ni yavana. Kena ibalebale, ke muria na we ni yavana na Jisu oqo, e dau nanumi ira na sipi era sese tu. Nanumi ira tu na sipi era mavoa ka ra yali tiko mai na loma ni bai oqo. O keda tale ga na kena vo, bau kina o ratou o Pita oqo, wili kina o kedatou ena noda cakacaka meda vaqarai ira na sipi era sega ni tiko ena loma ni bai, mera kau mai, mera mai vakarautaki me yacova na siga ena lesu mai kina na noda Turaga. Okei. Tou raica tiko na vakasama oqo. Ni o biuta vata na Joni wase 5, na imatai ni ratou oqo. Eratou sa kauta ruarua na waqa ki vanua, eratou sa biuta na ka kece ga ka muri koya. Okei. Raica Marika 14:50. Sa qai biuti koya ko ira kece ga ka dro, ko na gauna sa vesu kina o Jisu. Okei. Raica na veiyalayalati ni ka yaco. Biuta na ka kece ga muri koya, sa vesu o Jisu i sana qo, ratou biuti koya kece ga ka dro. Nanuma tiko oqo na iyaloyalo kedratou, o ratou me ratou veisosomitaki me ratou lai vaqarai ira na sipi ko ra yali tu. Okei. Raica na Luke 22:55. Qai ni vakawilika i vale. Ia ni ra sa vakawaqa na buka ena rara ena mata ni vale. Ko oqo ko lai duri wavoki tu ga kina o koya i tuba, volai tiko na Maciu, tou wilika mai ya. Ka ra sa tiko vata kina, ka sa tiko sobu vata kei ira ko Pita. Okei, rogoca. Na Jisu, koya sa tiko i loma, koya tukuna na iVola Tabu ni o koya na buka waqa caucaudre, e buka waqa katakata ko Jiova. Raica na vakasama oqo. O Pita nona qai yaco mai oqo, koya sa sega ni toso koya i loma ya. Koya sa toka ga i tuba oqo ena dua na matadravu. Sa mai cakava toka kina o koya na nona tatalai. Sa donu na vanua sa lai yacova ena o koya, sega sara lai tiko vata kei koya e dodonu me rau lai tiko vata. Toka ga vaqo o koya, sa toka yani i loma. Sa cala tiko na ikumukumu, na matadravu, sa lai vakarara toka kina o koya. Okei. Raica na gauna sa rawa mai kina na ika, na ikarua ni gauna nodratou qoli qai sega na ika. Gauna sa tucake tale mai kina o Jisu mai na mate. Ni ra sa qai sobu ki vanua, era sa raica sa tu na qila iso sa waqa tu, kei na ika sa tu kina, kei na madrai. Na gauna oqo, na matadravu, koya a calata o Pita. A lai toka o koya na siga kau kina o Jisu, e dua tani na matadravu, na buka, a lai dabe toka kina o koya me lai raragi kina. Ni oti na tucake tale nei Jisu ena veibolei kei na veivakananumi ki na bula nei Pita, me rawa ni mai tomana o koya na cakacaka ena nuitaki koya tiko mai kina na iVakabula ena nodra vaqarai na sipi. Sa donu tale na matadravu. mai dabe kina o koya. A sa tukuna tiko vei keda na veiwekani dua na ka. So na gauna keda dau bolebole vakataki Pita. So na gauna ka vaqo, mai na mate, cava au sa bolea. E? Cava ga, tukuna o koya au sa bolea. Okay, dau nona ibole tu dua na qase nukunuku mai Lakeba, kila sara ni vakacegu na qase. Ni levu na ka da tukuna vei koya, na leqa sa tiko i ke qo, vaka da vakatukuna vei koya, tukuna o koya, ia niu vakasamataki iratou na dauteitei. Vica na gone tiko mai vale, a qai tuvana o koya. Tukuna o koya ni qai cakacakataka o yau ya. O yau le dua ga. Tukuna o koya, au sa bolea. O, au sa bolea. E qori na ibole sara toka ga nei Pita. Ka kece ga au sa bolea. So vei keda rawa ni bole toka, au sa bolea, au sa bolea. Ke na gauna e yaco kina na gauna ni bolebole, ni vakatovolei na au sa bolea, e yali vakasauri na au sa bolea. Vaka tou sa raica tiko. So vei keda rawa ni noda leqa vaka na leqa nei Pita. Eda toso mai ena gauna bolebole, ena gauna e yavalati kina na bula vakalotu. E tarogi keda se matadravu cava, na buka cava iko tatalai tiko kina nikua. Pita matai ni gauna cala na matadravu ya, sa rauta me leqa, sa rauta me lai caki. Karua ni gauna, sa donu tale na matadravu mai dabe kina oqo o koya. Sa donu tale na ikumukumu mai dabe kina o koya. Baleta ni sa donu na ikumukumu mai dabe kina o koya, mai na ikumukumu cala a leqa kina o koya kei na matadravu cala ya. Qo sa donu na ikumukumu, sa donu na matadravu. Sa donu na turaga ko rau mai dabe vata toka, koya a waka o koya mai na loma ni bai ena gauna lelewai kina o Jisu. Sa vaka e via talanoataka e dua na vunilagi vou. E dua na gauna talei, dua na gauna ni veivakavoui, dua na gauna e vakaukauwataki tale kina na duru sa malumu. E tabei cake tale beka kina na galegalena me kakua ni lako cuvacuva ka vakaraica tiko ga o koya na iyaloyalo butobuto ni nona bula, ka talanoataka na druka kei na yaluma, na veilecayaki kei na vakaloloma. Qo me rawa ni vukei o koya me raica tale vakarua na veikacivi a vakayacori vua. Okei, tou tomana. Raica na vakasama qo, Luke 22, na matadravu ko lai dabe toka kina o koya. A tarogi kina vei koya e tolu na taro. Cala na matadravu, cala na ikumukumu, tolu na kena taro, tolu na kena isau e cala. Matadravu donu. Donu na ikumukumu e dabe toka kina oqo o koya. Sa vakarau soli tale ga vei koya oqo e tolu tale na taro me vakavoui tale kina na bula nei Pita. Na Pita ka nuitaki me na veisosomitaki kei iratou na nona ilawalawa ena nodra na vaqarai na sipi era yali tiko. Me caka tale dua na veibolei. Raica na Luke 22. Tarogi o Pita, qo ko tukuna o koya na yalewa. E, iko vaka e dua vei iratou, kaya vaka o koya, yalewa, au sega ni kilai koya. E, o iko, e, segai, o iko beka, ra sa biliga tale o koya. Tukuna, ai, o iko vaka e dua vei iratou, tukuna o koya, sega mo yau, o iko beka ga. Tarogi na kena ikatolu, tukuna o koya, o iko. Au sa sega ni kila na ka ko sa kaya, qai rabota o koya e dua na ruru, dua na tamani vosavosa ca levu cakava. Okei, na tolu na taro kei na tolu na kena isau cala. Baleta ni cala na ikumukumu ka cala na matadravu dabe toka kina o koya. Qo ni sa donu na matadravu, donu tale ga na ikumukumu dabe toka kina o koya. Sa sikovi koya tale mai ke na ivakatawa levu. Ni bera ni vakananumi kei na itavi me na lai qarava o koya. Rogoca qo, Joni 21:15 kei na 19. Tolu na taro solia vei koya o Jisu. Tukuna vei koya o Jisu, Saimoni, ko sa lomani au? Sega ni bera o Saimoni. Io Turaga. Tukuna sara vei koya o Jisu, vakani ira na cava? Na noqu lami. A taura. Nomu job. Vakania na lami. Okei, na cava na lami? Lami na luve ni sipi. Vakania na lami. Kena ibalebale, kevaka na yali e dua na lami, lako lai vaqara. Ke mavoa e dua na lami, nomu itavi mo colata mai. Ke ra karamaca na lami, kila tiko na ka me caka. Taro tale o Jisu, Saimoni, iko lomani au se sega? Io Turaga. E? A caka tale na veibolei. Ka vaqo ko Turaga vua, vakatawana na noqu sipi. Kena ibalebale me kakua ni yali e dua. Nodra leqa na sipi, me nomu leqa. Nodra viakana na sipi, e nomu leqa. Nodra karamaca na sipi, e nomu leqa. Ni draki ca na vanua era tiko kina na sipi, e nomu leqa. Ni lako mai na laioni, na pera, vakaleqai ira na sipi, e nomu leqa. E nomu itavi mo vaqara na sipi ke ra yali. Se vakatoka ga ya koya sa vuka tale na kena ikatolu. Nanuma tiko, lami i liu, qo sa sipi. Na sipi ko na ka qase. Kena ikatolu. Maka o koya, iko lomani au sega? Io. A tukuna o koya, okay. Vakani ira na noqu sipi. Vakani ira na noqu lami, vakatawana na noqu sipi, vakani ira na noqu sipi. E rua a cavuti tiko vei sipi. Sipi ka qase. Lami ko na ka gone. Baleta qo. Kevaka sipi ka qase, ira sipi dau veimurimuri. Ira sipi, ko na ka ga ra dau kaya tu ira e liu, e copycat, steal the cat, e. Ka ga ra raica. Vabeholding, ka ga ra vakasarava ra vakamuria. Na leqa e tiko, e rawa ni ra mai leqa na sipi, na leqa na lami nikua. O ira na ka gone, o ira na gone na bula vakayalo. Baleta ni rawa ni vosota ni ra veilecayaki tiko na sipi, o ira na ka matua ko ra tiko rawa i loma. Nanuma tiko. E rawa ni ra yali tiko ga, ni ra tiko ga i loma qo. Nona itavi na ivakatawa. Vakani ira na sipi, vakani ira na lami, vakatawani ira na sipi, vakani ira na noqu sipi. Ni maroroi vinaka ga o sipi, ko na ka qase, era na maroroi na ka gone. Ni ratou maroroi ga vakavinaka, o ratou na 99, me ratou kila tiko na nodratou gaunisala, ena maroroi ko na ka gone. Me ratou vukei tiko na ka qase, me ratou kila na nodratou itavi, responsibility, vei iratou na ka gone. Rogoca, sega ni rawa ni dua e kaya, ia au sa set mai qo i loma, au sa na mai vamurimuri wavoki tiko mada ga vaqo. Tou tukuna ratou mai na koro, e warai tamana, e warai yaya. Sa da yaco mai loma, eda sa kila na itavi eda nuitaki tiko kina, e nodra vaqarai tale tiko na vo ni sipi. Ia oqo ena matadravu donu, donu na ikumukumu, sa donu na turaga rau mai dabe vata toka. Ka donu na tolu na sau na taro e tarogi kina o koya. E veilecayaki na isau ni taro nei Pita. E toso vakalailai. Raica na yalo ni nona dau boletaki koya o Pita. E? Sa kaya vua ko koya, kemuni na Turaga, sa vakarau meu lako vata kei kemuni ki na vale ni veivesu, ki na mate tale ga. Luke 22:33. Ua, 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 ua. Pita, man. E? Ke o keda tou dabe tu kena siga. Pita rau. E? Oi, duadua, tamata qoi. Dau kaya ratou na gone mai na koro. E? Sa beni qo. Okay. Tou qai vakila na ka yaco na siga ya. Yaco na leqa, koya vakacava me ni boi tiko vakateretere qo. Mata ni tamata e carata. E? Ni ko na carata e vosota, era vosa so na veivanua e kaya carata gutugutua, e? Vaqara sara ga koya na nona bula. Okay, Joni 21:20 kei na 22. Kevaka kau sa vinakata me bula tiko ga ko koya baleti Pita, ka yacova ena siga kau na lako tale mai kina, a cava oqo vei iko? Ko iko mo muri au. Pita, kua ni veivakilikila ya. Muri au. Ke sa muri koya, e nona itavi o koya ni gauna e yali kina e dua na sipi e lai vaqara. Pita, o vakatawa sa na sigi tiko i ke me lai vaqara na sipi. O iko ga qo na sipi, mo act tiko mo vaka e dua na ivakatawa vei iratou tale na sipi. Me vakaraici iratou mo kauti iratou donu tale mai. Ya na vuna e levu kina na ka e vagolei vei ira na sipi, lailai vei ira na lami. Levu na gauna dau kaya tiko vaqo, sa dina na itukutuku ya, ira na sipi qo, ira na gone lalai qo, ra tiko dau isoqosoqo lotu qo, ira na iceni lalai. E sa rauta me ra iceni lalai tiko. Baleta da iceni levu tiko mada ga o keda na sipi qase. Okay. Sa na rawa ni vakavure vakasama tiko vei keda. Nanuma qo na veivakabauti kei na vakanuinui. I kena na veisolitaki na itavi me na qaravi. Ni da waraka tiko na nona lesu mai na noda iVakabula. Okay. Raica na yaca qo, e? Ke nomu tiki ni Vola Tabu ke lai vakaulika ga, Luke 22, tikina 31, Joni 1:21. Na yaca qo, Saimoni, Saimoni, Saimoni. E? Joni 21, kacivi tale o koya na yaca vata ga qo. I Saimoni na luve i Jona, sa lomani au vakalevu ka vakalailai ko iratou oqo se segai? A sega ni tukuna vaqo vei koya o Jisu, i Pita tamata lasulasu, i Pita tamata lamulamu, i Pita tamata liumuri, i Pita tamata, e? Pita tamata vosavosa ca, Pita tamata dau muri cala, sega. Ni caka na veibolei, e kacivi koya tale. Ena yaca vata ga a kacivi koya kina. Ena rai vata ga a raici koya kina. Ena imatai ni gauna a kacivi koya kina. Kila da veitalanoa tiko qo. So vei keda eda vakila na yalo ni bolebole, na yalo ni gu, na yalo ni noda kaya e rawa. Sega ni dua na ka dredre, rawa ni vakabauta. Ia ena so na gauna ni noda bula, ena ilakolako ni vakabauta eda lako tiko kina, levu vei keda na sega ni cakitaka rawa ni so na gauna ya. Sega ni dua na keda duidui mai vei Pita. Eda a cake, eda a dro. Au nanuma, dua na gauna au a taura tiko dua na program ni youth. Keitou vakaitavi tiko ena lewe vica, e dua na combine ni youth levu a caka i Suva. Keitou qai cakava dua na program, e yacana tiko na Volunteer on Fire. Volunteer on Fire, au sa qai kacivi ira tiko e lewe vica. Me ra vakaitavi, e tukuna na nomu kau, lako lai tukuni Jisu, na nomu vukei ira tale eso me ra raici Jisu ka solia na nodra bula vei Jisu. Sa qai talanoa kina e dua na gone tagane, fomu 5 tiko o koya na gauna ya, mai na Cathedral Secondary School e Suva. Sa qai tukuna vaqo o koya, lauti au vakalevu ni talanoa, e? E lelevu sara mai talanoa, Salesi Ratu. Tukuna Salesi Ratu. O yau, baleta au sega ni dau rawata na vosa. Dua na turaga ni Rewa qo. Dua na turaga ni Rewa qo, sega ni rawata tiko na vosa. Qai tukuna o koya, au na dau noqu cakacaka tu ga, au dau lako mai Suva Vou. Au dau mai vakerea ga so na magazine, na Record, na Signs of the Times, vei iratou talatala o Apole. Au dau kauta, au lai veisoliaka. Au sa qai toboki koya na siga ya. Veigauna kece ga au dau lako vei Pastor Tale, dau tukuna Pastor Tale, na tamata se qai mai kauta na magazine se qai siro sara ga yani qori. Veigauna kece ga au lako yani, tukuna tiko Pastor Tale, tamata ya se qai siro sobu yani qori. Sa drau vica lai sa mai kauta o koya. E siga sa caka kina na siga ni youth qo, sa qai toboki koya. O iko sara ga dau lai kau magazine tiko mai ya? Io, mai lai noqu ka ni kaulotu. Mo lai vukei ira tale kina eso me ra kilai Jisu. A sa, o, sa vinaka niu sa qai toboki iko, au sa saga makawa tiko me dua na gauna meu toboki iko. Cei mada dau mai kauta tiko na magazine dodonu meu kauta? Rogoca vakavinaka sara tiko. Tekivu nikua, lako yani. Lako sara tiko vakalevu, lai kauta sara tiko ga mai na magazine ya. Kidacala tale o koya, nanuma o koya dau sa tukuna vei koya, kua tale vakadua ni lai kauta mai. Okay, ia na gone tagane qo fomu 5. Tukuna o koya caka na nodratou kalasi ni Christian education, religious instruction beka a yacana vei iratou. Dua na siga sa qai kaya vaqo, ko veiliutaki tiko na nodratou qasenivuli. Laveliga mada ke o koya e lotu, cavuta sara dua na yaca ni lotu. Laveliga mada ke o koya e lotu, cavuta sara dua na yaca ni lotu. Ena wekada na veivavakoso lotu tiko. Cavuta, cavuta, ira kece na gone sa laveliga tiko, laveliga, laveliga. Sa yacovi koya sara ga mai. Ira kece na gone kece qo, ira sa kila ni o koya e duadua ga mai na nodratou matalotu. A taro sara o koya, laveliga mada o koya e SDA i ke. A sega ni laveliga o koya na gone qo, cuva tu ga. Vei ira, vei ira, dua SDA, SDA, sega ni dua laveliga. Oti ga, e kidacala o koya sa vuki mai o koya na boy, dabe tu na friend, dabe tu ga e matana, nona desi. E kila vinaka tiko nona, a vuki ga mai o koya, qai kaya vaqo vei koya. Hey, my brother, don't guys your church. E? Kua ni o guys taka nomu lotu. Tukuna na gone tagane qo. Au veivutuni, au kere vakatutusa vua na Kalou. Vosoti au noqu Kalou ena noqu cakitaki kemuni nikua. Tekivu sara ga nikua lako yani, au sa na sega vakadua ni qai cake tale. Se vanua cava ga au na tarogi kina, au na laveta na yacamuni, au na vakaraitaka na nomuni dina kei na lomamuni baleti keimami. Talanoa toka na gone tagane se qai form 5 ya. Na gone tagane ya, nikua sa tiko ena dua na koronivuli vaqo e Wainibuka mai Navisau. Mai Navisau Adventist High School. Sa, io, sa yacana tiko nikua o Pastor Leone. Sa tiko o koya na koronivuli mai Navisau. Okay? Nona bolebole o koya na siga ya. Ni tukuna vua nona friend. Hey, my friend. My brother, don't guys your church. Okay. So vei keda na raici keda tiko vaya. Rogoca, you're not defeated when you fail. You're just defeated when you quit. Sega ni kena ibalebale ni o sa druka baleta ni o sega ni rawata na inaki a namaki taumada vei iko ena imatai ni gauna. Kedaru qai druka ga ni o sa kaya vaqo, au sa sova. Ke o sa tavulaki qo, sega ni rawata na inaki a namaki vei iko, sega ni kena ibalebale ni sa mai cava eke. Kena ibalebale ga, tu cake tale, tovolea tale vakadua. Ya na ka tou vakaraica tiko qo vei dua e nuitaki me na lai vaqaqara. Okay. Raica na Marika wase 14 tikina 50. Sa qai biuti koya ko ira kece ga ka dro. O ratou o Pita. Okay. Rogoca na vosa. Joni 21:19, 23. Ia sa vosa me vakatakila na nona mate ena vakarokorokotaki kina na Kalou ko koya. Ia ni sa vosa oti vakaoqo ko koya, sa kaya vua, muri au. Okay? Qo na kena gauna, muri au. Ni qai tukuni vei Pita qo ena ikarua ni gauna, muri au. I liu se tukuni vaqo vei iratou, dou biuta qori, dou muri au, na qisi kemudou mo dou gone dau ni tamata. Ko na gauna ya ratou, aise, aise jao, vakaveitalia. Bolebole ga tavulaki, bolebole tavulaki. Qo ena ikarua ni gauna ni sa donu na matadravu, donu na ikumukumu, donu na taro lako vua. Qai tukuni vaqo, muri au. Qai take off mai kena Pita qo. Sa dua tani na Pita, mai na iyaloyalo ni Pita, tou raica tiko i sa na dua. Ni bera ni mate o Jisu, na gauna me mate kina o Jisu. Kei na veitalanoa mai cake, ni sa tu cake tale o Jisu mai na mate. Okay, tou vakaraica na vosa vakayagataki tiko. O Pita na gauna taro tiko kina o Jisu, o Pita, iko lomani au, Jisu vakayagataka tiko na vosa o koya, na agape. Okay, na loloma vakalou, na loloma sega ni tatavukivuki, na loloma sega ni vakadraki, na loloma e lomani iko ni o se bera mada ga ni lomani koya. Na loloma ena lomani iko mai na levu ni ka ca mada ga iko cakava vua, koya se lomani iko tiko ga. Na loloma vakalou, na loloma ka sega ni dau nanumi koya ga. Okay? E sega ni vakadraki. Na loloma e tu vakarau me soli bula. Na loloma mosimosi ka sega ni na cakitaki ira na nona itokani voleka. Tukuna tiko vei koya o Jisu, Pita, iko lomani au, agape. Na loloma qo. Ko na kena ivakamacala ni agape. Au mai vakadewataka tiko. Okay, nona sau ni taro o Pita qo. Io Turaga, kemuni kila niu sa lomani kemuni. A vosa loloma vakayagataka tiko o koya e dua tani sara ga. Na Filos toka ya, tukuna o koya, na loloma ka vakaraitaki e matana levu. Rawa ni vakadewataki me noqu itokani. Na loloma vakadraki, na loloma tatavukivuki rawarawa. Na loloma ka taleitaki kina e dua. Se kena ivosavosa qo. Pita, o iko lomani au? Vaka me tukuna tiko o Pita. Io Turaga, kemuni kila au nomuni friend. E? Au kila au nomuni friend. E duidui na vatagedegede. Tarogi koya kina vakatolu o Jisu. A na vuna qai katolu na tarogi Pita. Sa luluvu o Pita. Ni o Pita e sega ni yacova rawa tiko na level ya. Me yacova ni sa qai tukuna vei koya o Jisu, Pita, ko lomani au? Kena ikatolu sa qai tukuna vei koya o Pita, Jisu, iko lomani au? Koya sa qai vagataka ga o koya na vosa ni loloma, na kena ivakadewa koya vagataka tiko o Pita. Kena imatai tukuna o Jisu, agape, agape. Kena ikatolu koya sa qai tukuna vei Pita, Pita, iko raici au tiko mai ni au ga nomu itokani, au nomu friend. Io Turaga, kemuni kila tiko ni au lomani kemuni vaka e dua na friend. Sa raica, dua na yasana so na gauna da dau vosataki Pita, tamata lamulamu, e? Tamata qaqa sodrosodro, tamata liumuri, e? Tamata gusu levu wale tu ga. Tou raica qo, tarogi koya tiko o Jisu, iko lomani au? Tukuna o koya, io, iko noqu friend. Pita, iko lomani au? Io. Vaka vosa vagataka tiko. Sa luluvu na lomana. E sega ni cabeta rawa tiko o koya na ivakatagedegede ya. Tou raica sa qai tukuna o Jisu, Pita, iko lomani au? Na Filos vagataka o Jisu. Iko noqu friend. A qai tukuna, io Turaga, na noqu friend. Sega ni toka, sa kila o Jisu ni sega ni cabe rawa o Pita na vanua e toka kina. Sa qai cakava o koya na ka dina ga a cakava. Nona biuta na lomalagi cecere ya, e doko ulu sobu mai ki na vanua e druka ka sese voli kina na sipi qo, me mai mokota e kena sipi ka colata me kauta cake tale. Sa sega ni cabe rawa cake yani na tamata. Sa qai doko ulu mai na Kalou ena vanua daru toka kina. Dou kaya e dua na qaqa ni sere ya, "For he came down to my level when I couldn't get up to his. And with a strong arm, he lift me up. Show me what a living is." Okay? Siro sobu sara ga mai o koya me mai roqoti au i ke, me kauti au cake tale. Ia na mataqali rai ni loloma, vakaraitaka na ivakatawa. Vua e dua e nuitaka tiko o koya me mai tomana na cakacaka ni nodra vaqarai na sipi. Ena vanua e leqa toka kina oqo, sa sega ni cabe rawa mai. Sa qai sirovi koya sobu tale mai. Me tomiki koya na vanua sa leqa toka kina qori. Me kauti koya cake tale. Sa dua na ivakatawa vinaka, dua na ivakabula vinaka eda qarava. Ni dau kila na noda leqa, na noda malumalumu, ka tu vakarau me sirovi keda. Keitou vakaraica ga vakatotolo na veivakavoui ena veimataka nei Pita. Joni 21:18 kei na 19. Laurai tiko kina na kalougata ni vakatawa. E? Nanuma a sipi tiko ga o Pita. Qo sa mai taura mai o koya na itutu qo. O sipi ga sa lai vakatawa tale kei sipi. Na gone ki na matua ni bula vaKarisito se bula vata kei Jisu. Nona sa na mai cakava tiko o koya na cakacaka qo, sa na tekivu matua tale tiko ga mai kina na nona bula. Ni sa na kila tiko o koya na bula vakaJisu se na bula vakalou, valotu ko tu a raica tiko mai na bula ena noda bula vata kei Jisu. Sa na tu vakarau tale ga kina o koya me solia se sauma na isau. Na isau ni vakatawa, na sotava na dredre, na mosi kei na rarawa. Tukuna o Jisu vua Pita, ke rawa ni gauna, muri au. Muri au. Okay? O na sotava tale ga na dredre. Kena ikatolu, na yavu dei ni vakatawa, na nona vakarokorokotaki na Kalou ena ka ko cakava. E tiko kina na bolebole, tiko kina na veivakananumi, tiko kina na veivakabauti. Ni rawa ni da mai tomana na cakacaka e cakava o Jisu, ena noda vaqarai ira tale na tacida, na sipi, era yali ka ra mavoa tiko ena vanua butobuto, na vanua ni leqa era leqa tiko mai kina nikua. Dua vei kemuni na rai tiko mai, dua vei kemuni na sema tiko mai qo, sa na kila tiko na nona tukituki na Kalou ena matanikatuba ni nomu bula. Rawa beka ni o nomudou ta, o gadreva tiko me rau sota kei na ivakatawa. Sega beka ni o nuitaka e dua tale me rawa ni raici nomudou ta. Na Kalou sa nuitaki iko ena tiki ni gauna oqo ni na rawa ni o yaco mo lai vaqarai nomudou ta, e dua ga na sipi yali tiko. Vaka kina vei keda na turaga tama tiko nikua, e nomudou na dredre tiko beka na bula mai vale. Rairai dou sa tiko beka ga vakaveitamani, sa yali beka o nana. Taciqu, ena vanua cava iko tiko kina? Sega ni cavacava ni lakolako qori. Tacake. Kakua ni lako cuvacuva mo vakaraica tiko ga na kemu iyaloyalo butobuto ena dela ni kele. Kevaka e rawa ni bolei Jisu tale, bolei Pita tale o Jisu ena siga oya, e tomana na cakacaka qo, rawa tale ga ni bolei iko nikua. De tiko e dua na cauravou, goneyalewa, iko na vakanananu tiko beka i vale vei ira na nomu itokani se vei rau tata vata kei nana, ke rau sega ni raica na ka iko sa raica tiko, rau sega ni se tovolea na kalougata kei na talei ni bula vata kei Jisu. De qo rawa ni yaco tale ga gauna ni veivakavoui tale ga ki na nomu bula. Solia e dua na gauna ni bolebole, na kila tiko kina na itavi dodonu mo vakayacora vei iratou mai vale kei ira nomu itokani era sema voleka vei iko. Nanuma tiko, tiko na kalougata ni vakatawa, tiko na isau, the price you have to pay. Kei na yavu dei, na principles ni bula ni noda vakatawa, e vakarokorokotaki kina na Kalou ena ka iko cakava. Na isau, na namaka tiko, the price that you have to pay. Dredre, na mosi kei na rarawa. Na kalougata ni vakatawa, na yaco kina na matua ni bula vakalotu, na matua ni nomu bula vata kei Jisu. Bonus beka ni nomu na cakava na cakacaka ni nodra vaqarai na sipi, o na vakila ni sa na matua cake na bula vakayalo, na bula vata kei Jisu iko bula kina. Okay. Raica na veicalati ni ka yaco tu. Karisito masu, o Pita sa na qo, ratou moce. Raica na veilecayaki. Masu o Jisu, moce o Pita. Sotavi na dredre, yalomalua o Jisu. Pita na cakacaka ni moce, yalo katakata. Jisu, levu ni masu cakava tiko na gauna dredre, galu me vaka na lami ena matai koya sa kotiva. O Pita, levu ni moce ni gauna me masu tiko kina, cava cakava o koya? Dua na kena ruru, kena bubului. Ia o koya sega sara ga ni kilai Jisu. Ni tokaruataki na veikacivi ni Turaga vei Pita, ka vaka kina na nona sa talai tale. Na gauna oqo sa qai bolei kina o Pita. Bolea kina o Pita na mate. Sega tale na suka. Tou raica wale ga e vica tikina me da mai cava. Ke o lai wilika tiko na nomu gauna. Cakacaka wase 1, 15 ki na 26, balavu sara tiko. Sa laurai ke o Pita, na Pita koya e drukadruka. Na Pita koya dau gutuwa, dro. Na Pita koya laurai vei koya na rere kei na taqaya. Sa laurai ke o koya ni sa mai liutaki ira tale tiko na tisaipeli ena cakacaka ni nodra vaqarai na sipi era yali tiko. Se wale ga ni cava e kea. Ena siga ni Penitiko. Cakacaka wase 2, 1 ki na 41. Na gauna sa sovaraki kina na Yalo Tabu. Na siga ni Penitiko. Sovaraki na Yalo Tabu. O cei e tu cake me vunau? Pita. Pita cava? Na Pita ga ko tou vakaraica tiko qo ni talanoa ni nona bula. Na Pita ko e kacivi tiko me lai vaqarai ira na sipi, ko e sega tu qo na kedra ivakatawa. Vunau o koya na siga ni Penitiko. Tamani tamata 1000 era veisau. Pita ga qo ena Cakacaka wase 3, 1 ki na 11. Vakayacora na cakacaka mana. Pita cava? Pita ga ko lai ruru tiko ya, matadravu cala yani, sega sara ga ni kilai Jisu. Na Pita ko a boletaka me muri koya me yacova na mate. Pita ko lai bolei tale mai matadravu. Na Pita ko sega ni yacova rawa o koya na loloma vakalou e tarogi koya tiko kina o Jisu. Na Pita ko e vakaivotavota ena kalougata kei na vakacegu ni qai sirovi koya mai o Jisu ena ivakatagedegede ni loloma e tusanaka tiko o koya. Vakayacora ke o koya na cakacaka mana. Cakacaka wase 10, vunau o koya vei ira kai matanitu tani. Sa kau lotu o koya vei ira kai matanitu tani. Na sipi ko ra yali tu. Cakacaka 12, o na raica tiko kina na cakacaka veivakurabuitaki. Pita, Pita, vunau, kau lotu. Ira na bose ni lotu. Matai ni bose ni lotu vakayacori mai Jerusalemi, na Jerusalem Council. O cei e vosa? Cakava dua na vosa ni vakadre baleti ira kai matanitu isau. Na ilea ni veicilivi. O cei e vosa? Pita. Ena bose ni lotu a vakayacori mai Jerusalemi. Mai cava na lakolako qo? Cava cakava o Pita? Laurai o Pita ni a volavola. Vola toka qori o koya, matai ni Pita 1 tikina e 1. O i au ko Pita, na iapositolo i Jisu, ki vei ira era tiko vakavulagi ni ra sa dui se, a lako sara koya ni talanoa. Raica na Pita qo, e yaloyalo ni bula tou raica i sa na dua. E sega ni vakatara o koya me tabaki koya sobu, ka vu ni me mai taubale cuvacuva, ka me sa druka vakadua kina o koya ena nona bula. You're not defeated when you fail. Pita, qo dua na iyaloyalo vakaraitaka o koya. Levu vei keda tiko qo, rawa ni o lamata mai na iyaloyalo kei na italanoa ni druka kei na cakitaki Jisu eda dau bula kina. E? Ke lai vakawilika vakaoti nomu tukutuku. Okay, matai ni Korinica wase 3, 21 kei na 22. Na cava tou raica i ke? Caka tiko na veidre, na isoqosoqo lotu veidre. Ni mai kalasitaki e tolu na dauvunau rogo levu ratou bula na gauna ni lotu vaKarisito ya. Le tolu ratou basika. E kaya tiko o Paula, o koya oqo me kakua kina e dua me vosa doudou ena vukudra na tamata. Ni sa nomudou na ka kece ga. Se ko cei? Paula, se ko Apolosa, se ko Kifa. Kifa oqo o Pita tiko ga. Ratou kalasitaki o ratou na le tolu oqo. Na dauvunau rogo levu ratou tiko na gauna ya, ko ra raica na tamata na vanua cava me ra wiliki ira tiko kina na ito, na ikumukumu. Dua vei iratou na tolu oqo o Pita. Tou vakaraica tiko na veiwekani na tiki ni gauna oqo. Na noda nuitaki me rawa ni da lai vaqarai ira na tacida, na wekada ra yali tu. Ke rawa ni so beka vei keda tiko nikua, sega ni vakila na talei kei na inaki ko kacivi kina. So vei keda nikua, sa mai tiko ga na nona vakasama, na vakasama ni druka kei na yalo. Se vanua cava iko raici iko tiko kina? So vei keda dau vaqitora tiko na nona vakasama. Me vakananuma tiko o koya na ka era nanuma, ka ra raica tiko na tamata me baleti koya. Tiki ni gauna oqo au bolea na nomu bula. Au vakaraica ka vakananuma na ka raica na Kalou, ka nanuma o koya me baleti iko. There can always be a new beginning. Rawa ni dua tale na itekitekivu vou. Sega ni dau tau tu ga na uca. Sega ni na draki ca tu ga na bula. Ke rawa vua na Kalou me cakava oya na bula nei Pita. Na Pita a nuitaki ena dua na gauna. Rawa tale ga vua me cakava vei iko nikua. Rawa ni bolea o koya na nomu bula. Lako lai tukuna na ka vinaka sa cakava vei iko na Kalou. E tukutuku ka ni nodra na basika o ira na tamata kei na matanitu ni Kalou. Tou vakarogoca tiko mai na bogi vei talatala Lepani. O ira 140,000. Rawa ni tou vakaitavi kina na ikumukumu eda sema tiko na tiki ni gauna oqo. Ni vukei keda tiko kina na Kalou. Kevaka e dua e tiko kina, e tiko ke nikua vata kei keda, kila na nona bula. Ni sega ni dau ka taucoko. So na gauna da dau bole. So na gauna da dau sakitaki keda. Eda nanuma tiko ni da rawata. E vuqa na gauna ni da vakatovolei. Eda bale tu. Noqu masu me vukei keda na Kalou nikua, vukea nomu bula. Sa nuitaki iko tiko na Kalou. Mo lai vaqarai iratou mai na sipi eratou yali tiko. Na sipi eratou yali tiko nikua, rawa ni o nomudou ta. Rawa ni o na watimu. Na turaga na watimu. Rawa tale ga ni marama na watimu. Rawa ni nodratou bula na gone. Eratou veivakasosataki ka veivakararawataki tiko vakalevu nomu bula nikua mai vale. Rawa tale ga ni o ratou na nomu mataveitacini. Se vanua cava ratou tiko kina. Rawa ni rau na nomu itubutubu, tata vata kei nana. Rawa ni rau sega tiko ni kila na ka me rau cakava nikua. Rau sese voli tiko. Kaci ni Kalou ki na nomu bula. Rawa ni vakayagataki iko na Kalou nikua. Mo lai vaqarai ira tale mai na sipi era yali tu. Lako mai vasipi nikua, rawa tale ga ni lako. Sa nuitaki mo lai liutaki ira tale mai na sipi me ra vakamuri iko mai ki na loma ni bai vakarautaka na Kalou me da tiko kina. Ke iko e dua ya nikua, ke so vei keda raici keda tiko vakataki Pita. Sega ni cavacava ni lakolako qori. Sega ni kena itinitini. Nanuma vinaka ni sega ni dau tau tu ga na uca. Ena dela ni oloolo ni draki ca e vakaruguta tu na noda bula. Ena dela ni oloolo ya e cila tiko kina na matanisiga. Nanuma vinaka, so na gauna e levu na draki ca ni noda bula. Au sega ni kila cava na noda dau raica. Keda sa dau raica vaqo ni sa oloolo na lomalagi, vavaku na oloolo. A talanoataka o keda, o, dua na tamani uca levu, dua na draki ca levu sa voleka. Tovolea mo kua mada ni vakaraica tiko na draki ca. O, tamani draki ca. So na gauna da dau vakaraica na oloolo. Tovolea mo raica e dua na reveni. E dua na reveni cava beka vei iko, na silver, se dua na reveni dromodromo, solia vei iko na hope, na inuinui. Vinaka vakalevu, ena levu ga ni bi ni uca ena suasua kina na dela ni qele, ka ra tubu drokadroka na veikau era malai ka tubu gogo, ni ra gadreva tiko ira. Tiko me noda bula, benuci keda na tevoro, ra benuci keda na tamata, ra benuci keda ena vuku ni bula a bulataki ena veigauna sa oti. Rogoca vavinaka sara. Sega ni rawa ni o koya tu ga ena bula. Ena veivuke ni Kalou, rawa vua me vukei iko nikua, me tomi laivi kece na qanitavaya kei na kava, na kaukamea, na sui, na vatu era tiko ena ibenubenu ni bula qori. Viritaki laivi, ka sa qai vo tu ya na uro tale ni veibenu tale eso era lako vata mai. Ni o na qai raica so na gauna eda dau tea kina na bele, tea kina so na kakana draudrau, na kena bulabula vinaka. Rawa ni cukiraka kina na bula qori na qele ni lomamu na Kalou. Tei tale kina e so na veisenikau totoka, se kau vuata beka ke o vinakata. A mada ke o tea kina e dua na, tea ke, cakava kina e dua na vanua ni gade, e dua na park. Ena bulabula vinaka na veisenikau. Era rawa ni ra gole mai na tamata mai na nodra vanua ni vakacegu ena veigauna era sotava kina na dredre. Ia ke tei kina e so na kakana, vuanikau, vakasamataka na kena bulabula. Sega wale ga ni bula kina o ratou i vale. Tou, ni tou masu tiko vata kei iratou na gone, dau oti ni tou teitei. Ni vakalougatataka na iteitei na Kalou, keitou bula kina o keitou. Ka ra bula tale ga kina e so era takosova na mata ni katuba na neitou bula, ka ra gadreva na neitou veivuke. Ya na ka rawa ni cakava na Kalou ki na nomu bula nikua. Ke a benuci kedaru na tevoro na veigauna sa oti, na Kalou e rawa ni veisautaka na benubenu qori me yaco me dua na vanua ni gade. E era mai kunei kina nodra vakacegu ni lakolako balavu ni oca kei na rarawa era taubale mai kina na mata veiwekani. Sa noqu masu me vukei iko na Kalou nikua, o kea na bolebole ni lomamu ena vanua iko raici iko tiko kina nikua, kei na kaci ni Kalou ki na nomu bula. Neimami Kalou, vinaka vakalevu nomuni loloma, vinaka vakalevu nomuni vosa keimami veitalanoa kina nikua. Bula nei Pita e rawa ni neimami bula nikua. Keimami dau bole vakawasoma, vuqa na gauna keimami druka. Ia ni sega ni vakatara me druka vakadua tu ga o Pita. Ko ni lai vueti Pita tale mai mai na druka kei na yaluma ena vanua e toka kina o koya kei na madua. Ko ni sirovi koya sobu mai na Kalou ena ivakatagedegede ni bula, ni nona raici kemuni e vesu toka kina o koya. Mai kea mo ni qai laveti koya cake tale mai ki na vanua ni vinakata me dabe toka kina o Pita. Sa rauta me talei ka veivakurabuitaki na bula nei Pita ena ilakolako ni nona vakasaqaqara me vakasaqarai ira na sipi era yali tu. Sa neimami masu keimami na tiko oqo nikua, me rawa ni neimami bolebole tale ga oya ke o ni sa cakava vei Pita, rawa tale ga ni cakava vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu. Me tugana na nomuni vosa kei na lomai keimami, me cina kina vei keimami ka me rarama ki na neimami gaunisala. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro, neimami iVakabula talei dina duadua ga. Emeni. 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 Vinaka ni sa tiko na lewe ni vuvale, luve ni Kalou, ena yakavi vinaka nikua au gadreva meu gusu i lomalagi tale meu vakavinavinakataki kemuni yadudua na luve ni Kalou ena nomuni veisemati tu mai ena bogi vinaka nikua. Taumada eda vakavinavinaka vakalevu vua na qasenivuli, Master Navitalai Ligai Tamana, e sema tu mai na Bucabuca ko Rewa, ena vuku ni nona mai vakaitavi tale tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Ka sa gusu tu ni vakavinavinaka vei ira na lewe ni vuvale kei vei kemuni Master Navi, ena vuku ni nomuni solia tu na nomuni gauna kei na nomu iyau, nomu gauna mo rawa ni mai veisemati tolu tu mai vei keimami ena bogi vinaka nikua. Sa neimami masu me na veivakalougatataki tu na Kalou ki na nomu bula, ka vakatalega kina ena loma ni vuvale. Ni tiko kina lewe ni vuvale, luve ni Kalou, ena duidui vanua ni dui sema tiko mai kina, mai valagi, ena noda vanua lomani oqo ko Viti, vei kemuni na sema tu mai qori na volamata, vakadua tale, vinaka vakalevu na nomuni veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. So vei kemuni sa qai vakadua na nomuni sema tu mai na vatavata ni veiqaravi oqo ni Vuvale Digital, ka vakatalega kina na page ni Mo Rarama Mai, mai vulica na vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka vakalevu vei iko na nomu ciqoma na veisureti ka ciqoma na link me keda rawa ni mai vuli tiko mai na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Au sureti iko tale tiko ena bogi ni mataka, sureti iko tale tiko na wekaqu ena bogi ni mataka. Na link vata ga iko vakayagataka ena bogi vinaka nikua, rawa tale vei iko mo na vakayagataka ena bogi ni mataka. Au sureti iko tale tiko ga ena mataka lailai ni mataka, ena vakayacori tale tiko dua tale na vuli ena mai vakaitavi tiko kina na turaga qasenivuli e sema tu mai na Bucabuca ko Rewa. Kakua ni calata e dua na gauna vinaka tale, mataka lailai ni mataka, mai na 5 ki na 6, ena vakaitavi tiko kina na turaga qasenivuli Navitalai Ligai Tamana. Me yacova na gauna ka tarava, eda na qai veirogoci domo tale kina me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Ni qai moce toka. Emeni.